Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di channel Kang Funduk, alhamdulillahirobbilalamin. Kali ini kami akan berbagi azimat wifik rajah tentang obat cara sembuh ketika Anda mengalami penyakit batuk. Di dalam kitab yang saya miliki, yaitu di sini tertuliskan bagaimana cara mengobati penyakit batuk. Mungkin pada akhir-akhir ini pancaroba, musim pancaroba ini sering kali kita mengalami penyakit batuk. Mungkin batuk biasa, batuk kering, mungkin sampai naudzubillah sampai batuk berdarah. Semoga kita selalu diberi kesehatan sama Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kali ini kami akan berbagi yaitu rajah tentang batuk. Caranya nanti bagaimana? Caranya cukup nanti ditulis di kertas putih lalu diminum. Maksudnya gelas diisi air putih, azimatnya ditulis, lalu dimasukkan ke dalam gelas tersebut. Nanti dalam jangka waktu 1 menit atau 2 menit sudah menyatu, azimatnya sudah menyatu dengan air, lalu diminum. Biidznillah nanti Anda akan sembuh dari batuk, segala batuk, batuk kering, batuk biasa, batuk berdarah. Semoga diberi kesehatan sama Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Bagaimanakah azimatnya atau rajahnya? Ini sudah saya tuliskan. Inilah rajahnya. Inilah rajahnya. Fokus. Silahkan ditulis. Inilah rajahnya. Oke. Inilah rajahnya, nanti ditulis di kertas putih, lalu dilipat, dimasukkan ke dalam gelas air, atau misal 1 gelas galon juga bisa. Terserahlah, itu pengaplikasiannya sesuai kebutuhan Anda masing-masing. Semoga kita diberi kesehatan sama Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa subscribe channel ini, dukung channel ini, di-share sebanyak-banyaknya, di-like. Kalau Anda punya keluhan apa, bisa berkomentar atau pengen punya doa apa atau gimana, keluhan apa, silahkan tinggalkan di kolom komentar. Semoga bermanfaat dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.